äkki jess, lõpuks saame nagu kütte sisse. Ja siiski ei, mitte midagi. Ligi 10 000 eurot maksma läinud kütteseade ei tööta. Minu jaoks on see nagu üks aksessuaar kööginurgas, mitte midagi muud. 4 lapsega üksik ema on sunnitud kodu kütma elektriga. Arved on üüratud ja raha napib. See 271 eurot ei ole ikka tegelikult nalja asi. Kuidas Eestis päriselt elatakse? Sellest juba saates sotid selgeks teisipäeval kell 8:03.